No tin duda ruman, e momento agradabel a yega atrobe. Nos ta bai drenta den Daniel, den e buki di Daniel. Aki den nos ta bai lesa. Nada di nos mes. Ricibi un cordial saludo di bo amigo Boyce, directamente for di estudionan di television TV, y cu e paz y tranquilidad di Dios ta reina cu bo na unda cu bo ta. Nos ta completamente cla pa nos drenta den e les. Ban cu mi, ban studia e les. Pero prome cu nos drenta den dje, manera semper nos ta pidi presencia di Dios pa e habri nos mente pa nos bay comprende su palabra, ruman. Kita tur estorbonan cu por tin den nos mente awor aki y haci nos sabi y rico den su cosnan. Asina cu ora nos caba na final di e les, nos ta comprende pa nos sali y partié na Tur esnan ku ta den nesesidat. Nos ta bai p'e ruman. E título dje lès ta Awor ta e ora, ruman. Hinsa kara wak na shelu. Pregunta, Kon i dikon kosnan a kambia pa e rei? Nos ta haña e kontesta ei den Daniel 4, 34 te ku 37. Awor nos ta bai tende e kontesta. Ma na fin di e periodo ei ami, Nabukodonosor, a hinsa kara wak na shelu i mi a bolbe haña mi sintí i mi a bendishoná e Haltísimo i a alabá i a honra esun ku ta biba pa semper i semper, ruman, pasobra su dominio ta un dominio pa eterno i su reino ta dura di generashon pa generashon, i tur e habitantenan di tera ta wòrdu konsiderá komo sero, nada, ruman, ma e ta hasi segun su boluntat den e ehérsitonan di shelu i entre e habitantenan riba di tera, i ningun hende no por detené su man ni bis'é, Kiko bo a hasi? Kon ta bai? E tempu ei mi a bolbe haña mi sintí, i mi mahestat i splendor a bolbe na mi pa e gloria di mi reino, i mi konseheronan i mi nobelnan a kuminsá buska mi, asina mi a wòrdu establesé atrobe den mi reinado, i mi a bira muchu mas grandi ku mi tabata promé. Awor ami, Nabukodonosor, a alabá i a halsa i a ora e Rei di shelu, pasobra tur su obranan ta berdadero I su kaminda ta hustu i e por humiliá esnan ku ta kana den orguyo. Daniel 4, 37 ta bisa koe, ruman. Dios a permití pa Nabukodonosor wòrdu afektá ku un enfermidat straño, pero eventualmente el a restor'é na un estado mental sano. Interesantemente, tur kos a kambia ora, na fin di e shete aña predesí dor di e profeta, e rei enfermo a hinsa su kara wak na shelu, Daniel 4:34. Ma na fin di e tempu ei, na fin di e periodo ei, ami, Nabukodonosor, a hinsa kara wak na shelu i mi a bolbe haña mi sintí, i mi a bendishoná e Altísimo i a alab'é i a onra esun ku ta biba pa semper, pasobra su dominio ta un dominio eterno i su reino ta dura di generashon pa generashon, rumannan. Es ta un un historia, ruman, un historia ku nos no por lubidá. Nos tin ku keda rekordá e historia ki kon grandi nos Dios ta, humilde ku nos mester ta. Pero pa shete aña Nabucodonosor tabata un asombro pa tur su subdidónan. Pa shete aña el a wòrdu humiliá dilanti henter mundu. Despues su rason a wòrdu restorá i, mirando ariba den humildat na e Dios di shelu, el a rekonosé e man divino den su kastigamentu. No, den un proklamashon públiko el a rekonosé su kulpa i e gran miserikòrdia di Dios den su restorashon. Ellen G. White, Prophet. Ken ta papia, ruman? Sin duda, kambionan grandi por sosodé ora nos hisa nos kara na shelu. Mes ora ku su komprondementu a bin bèk, e rei a duna evidensia ku el a siña e lès aki, pero historia aki no ta masha tokante Nabukodonosor, no, manera e ta ta tokante di e misterio di Dios. E rei a faya tres oportunidat previo pa aseptá e Dios di Israel komo e Señor di su bida. Tres oportunidat Dios a dun'é, hermano. Tal okashonnan ta disponibel p'e ora ku el a rekonosé e sabiduria, eksepshon di e kuater hóbennan koutivo di Juda. Daniel unu. Ora Daniel a interpretá e soño den Daniel dos, i ora e tres hóbennan hebreo a wòrdu reskatá for di e fòrnu kayente kayente. Awor Daniel tres. Despues di tur kos, si e reskate ei no a humili'é, kiko lo a hasi? Ha? Apesar ku e gobernantenan a dun'é un di kuater chèns, finalmente el a gana e kurason di e rei, aleluya, i a restorá e na su kargo real. Daniel kuater. Manera e kaso di Nabukodonosor ta ilustrá, Dios ta duna un chèns tras di otro pa por restorá nos na un relashon korekto kuné. Manera Pablo a skirbi hopi siglo despues, Señor su deseo ta den dos Timoteonan kuater, Kende ta deseá pa tur hende wòrdu salbá i yega na konosementu di E bèrdat. Nos ta mira den historia aki un ehèmpel poderoso di e bèrdat ei. Awor, pregunta, Kua ta formanan ku bo a wòrdu humiliá dor di Dios? Ta kòrda? Kiko bo a siña for di eksperensia ei? O ki kambio lo bo mester hasi pa bo evitá ku bo mester siña e lès atrobe? Amen, amen, amen. Ami a bira mas sabí ku e lès ku a kaba aki, te na final di e lès aki. Abo tambe bira mas sabí, ruman. Kada bia ku bo resa e Palabra di Dios, e ta inspirá bo pasobra bo ta pidi el pa bo haña mas sabiduria. Oke, awor ku na final di e lès aki, Kiko nos ta hasi? I ta kansa bo mente? Si òf no? Ma danki ku bo a studia lès huntu ku mi. Awor, hasi lokual ku Dios a pone na bo kurason. No tene pa bo so. Sali eifó, tresé na otronan. Si bo no por hasi el, ruman, simplemente share Pa otronan tambe por sa kon grandi e Dios ku nos ta sirbi ta. I ami, den Echonan binti bintiseis, p'esei ami ta testifiká na boso riba e dia aki, awe, ku mi ta inosente di e sanger di tur hende, ruman. Ma hasi mi parti. Hasi di bo tambe, ruman. Nos ta sigui mañan ku Dios su poder. E tekst di mañan ta bisa, Humilde i agradesido. Nos ta bisa, Te mañan ku Dios su poder.